jadi op lah. Numpang lewat lah sering. Makasih bapak tak. Denai ba ajando si buruang apindua mancali abulan hati larindu angan alante pana kota tundua rumah tanpa jalan indah tantu lai tarang ade cayo bintang de ilang gaba ilang pilo bare joringan tipi gua surang ada conai samanja udah alakia Dari Pagura Kumango. Babalian kaset Uni, kau baru tahu kami kalau Uni kau nak buah makson kita. Lihat ni ya. pasana dacon indah ada nelipo tak kalau bang Charles oi kabajalan cari ganti dia yonan saripo tumpuan gidui kasih aja saya jiko oden tahu kabanang koda conai disasa diri umur ko panjang kalau tak bayang rangku mango madok kanan lain hati gak bimbang. Kau jelas sabananya kasu air telingo dacon Bang Charles dan Bang Iki dari Kumango. Ulang pantun ini balik. Nana sabananyo batanyo kabake denai di balia itu dacon kocan donyo barabana dacon kasampi balai anak rajo gitu lalu kan aja dari Kumango lai datang oi nana batigo sair yang jalan indah ada necame pamenan orang ada conai nan pantiang kita mancilo orang aja na kailangan. Sebentar. Masih dari Pagura Kumango Babang Iki. Lasuh lama pulau bunyi pantun ini sebentar kau tak dengar ada Bang John. Dia Pak Haji John dan Bang Charles ulang balik. Oh lama pantun oi kasalasai patenggangkan daerah Kumango balam baten badacon oi murai kanai sangka arang Kumango kurang manarimo oi ge Bang Charles jana gala gala kete gala abarisi tu candonyo oi di mana muah hati rang Kumango tapi ke lai saroman balai nerupo. Nampaknya masih kita panjang dan masih dari Pagura Kumango nampak ada itu. Angan si Pugua Babang Iki. Tolong Miss alun kuih kami mendagai Miss mendendangkan lagu penaragan kami. Kau ulang dari semula. Allah baju pinjai dacon kau orang Cino lakanai ambo balia ramolai kini deu
saroman balai neripo. Deh, balah kakak. Mungkinlah lamun ndak basuh, ndak pueh-pueh kami mendengar suara ini di lagu iko di papanjang mana 100.000 tapi banyak 95 ni. Ulang balik. Tolong Miss sampaikan dacon lagu Jaya. Oe nana de dacon danga kana mila samo bagirau oe sama lameko kasihan ndak menjadi dacon indah adoba nia indah kesampaian kawan nana be. Ya, sabantar dulu Miss. Seriang di lagu iko ko Bang Amri, Bang Iwan, Bang Wanda, rombongan jabatan gantuang. Dek karena Bang Iwan kabarake Kalebu Aluang. Jadi izin dulu gurau kami sampai di siko. Ya ambo mewakili sebangka tuan rumah. Nah pertama mengucapkan terima kasih dan segadang-gadangnya kehadiran jabatan gantuang di rombongan Bang Amri, Bang Wanda, Bang Iwan. Selamat jalan doa kami iriangi. Selamat Bang Iwan sampai Kalebu Aluang dan senang-senang kami bertinggalkan. Lanjut nih. Oe nana bakan da dacon lah didendangkan minantu dan jarum malui oe lai pulo sungguh apun nia dacon ndak kesampaian tapi abadi dadenai sampai kini tania elai tak katokan indah itu penyakit saja dulu oi hilang tubuh parangai tanpa racun dapet gantinan saroman balai neripo rencana niai kamang gantikan alapia kekayutan nama jiwa oi jahat dulunya tapi sayang sakete babalia yang mana tetia alamai sangkarang kumango dacon kabano oi de bang Charles danga kana mila awa ade jarang kabasuo biarlah kabe dacon bantuan nyolungga isi de naik kacukui ijo Sabalun kita gelek lagu lain. Masih kita panjang dulu dan masih dari Pagurau Kumango. Bapak ke. Sekali lelah Miss. Alun puih kami menagai Miss menendangkan lagu penaragaan angan si punggua. Rancak ranahnya nak rangkurai tampak nandari banu hampu sesimpang jalan ke Bataga. Sungguh pun kasih Miss tak jadi sampai. Tapi di gurau kita oleh batamu tau buat jauh tidak con natalaga. Tolong Miss. oe nana de dacon tak pegang manai karano dacon sopir dahulunya dihampang kok mati dacon di kanduang niai denai lape kandang Charles ondela dari doso Sahabat, kuat pasan ki dulu dari Lastri untuk Anggun. Kak Anggun bukannya kekasih Bang Mancun. Badek dek Kak Anggun relakan saja Bang Mancun lebih ke Pagaruyuang. Biasanya kalau jo Lastri terhadap Bang Mancun kamu parang ladiang Kak Anggun ya. Sebentar. Kok kata bajawek dari Anggun untuk Lastri, Bang Anggun. Biasa kalau jo Lastri namo parang ladiang kalau barabu itu. Lastri, adik Kak Anggun. Kanlah sudah pasan Jakoy. Kalau adonan baru, nagai ko.
siap sajalah. Kalau lah dapet gading batuah tentu kebuang tanduk ke bawah mati. Kini Bang Mancun lah semua dalam rumah tapi yang tahu nak nyokan alai kan. Lanjut. Amang goda. Kalau ada uli dacon ramulai panakui tapi kini kok jana dia go nyampang baca rai dacon sabi ijo rajui anak aku do ke kandang rangku mangu denai ba tolong atanyolah bate kawan daconoi dan bantu orang nak badoso juo cendonyo lapatu ikito dacon kabatungguan utang tabaya dek lansai tido Coba. Lagi kan. Bang dapat balik. Bang Kumango kita tinggalkan dulu angan si Punggua.